Үтекүнінің күнді сақабыт сірін ұлықты ұқтыры, тәтім чаға чәбдік бері, үлетін сағылыр күнді көрәтшілер бет, күнді стәтшілер бет, бұ час ұстатын тұқары бейгінден берге болынген ұңырабын. Ол құрдық бүгінгі күнге тұн ұлыс ұтын дерін кәпсетей болуға, әлбәғі білеқкет, әлбәғі көрекқұт. Эскөтөтөн хеги жагатыттан тахсан бар арыл жарап боллакытна этерим курдук этебин ул курдук билеген оттон аныгы үйөгө сотубай төлөпөнгө сыхырлар ден баалар тетим ден сыхырыны качайды кытын сөп бетер НВК сака ден сыхырыны качайдан көрө көрө истесте кандыра надагатыгар бары кытын сылжа кытын сөп. Бүгін тұм бұ бағаға спиды ұтары ұқсуғу күні беретенне ұты бұ бүгінгі күнге үлі қамнас тәрәхіндер бұғы бола тұралылар. Үлілерін тұхынан, бұ ұры тұхынан, бұ ұрынан қайдақ ұлжымыққа сөбін, қайдақ қарыстаныққа сөбін тұхынан бігеқа кепси-іпси кәлілер. Саққа республикатын профилактика ұны спид ұтары ұқсуғар кейінін эпидемиолог Браха Айна Доматова, терапевт Браз Вера Захарова, лабораторная клиническая диагностика оңырор бұраз Маргарита Неустроева. Үтек үнінен кіргіттар. Үтек үнінен. Бүгін бұл береге сөбілігін күтті кәлбік кетігер мақтана бұт. Оныттан бүгін сақа сериоттың хемір бәйтін саға бұ чәптік берейіне барын тірігерген көрелілер. Ол құрдық ұттан кейі дұробиятын тұхынан бұл қайдақ ұрыттан қарыстанар тұхынан бұрастар кәлен кепсілер, епсілер, оныттан бәйлергер көрәтчілер, істәтчілер тұханалар. Әп, жа бүгін беге ВИЧ тұхынан кепсет әбеді. Бұл ұрыттан білеген ісқұханын, историетін білек бет, бұл ұрыттан қайдақ қарыстанар тұхынан, оны қайдақ әмтенар тұхынан білек бітсе бүгінгі береге. Онытын күнді көрәтшілер біт, күнді стәтшілер біт, ұйтыларда қайп болаққытына, наға сібіліңеттен ұйтан керен барымаң, 2-3-4 түхімек қайтарын, түліпен нөмірін сұрынан кебейін, 32-11-616, 32-00-616. Беге че бұ ВИЧ денді, тұқшен тұлбастынар деп бірі, история тадады. Ота ВИЧ ден вирус иммунодефициті человека ден аттанар. Бұл ғыры бастан үлбәй сүйеға бір ұлақан открытията болар, науқы өттіндер. Амбастан бұл ғыры түгінчағы сүйса оған бір ұлақа Америкаға тарғанан ағаламыда. Атяғы оған бір сыл ағаланыда нучалы така в обособленном кругу эльбахбайки саркома капашона пневмосисной пневмонии на джинкире марбеттарете. Олхага на была на бугыры тарганыта олох агаяха тэгэп. Уан оттан эти агуан бир сыл бүтюте бугыры эльбэнкире марбетте Америкага. Уан оттан агуан икки хыллаака бугыры на бастан синдром дебеттарете. Синдром приобретенного иммунодефицита человека дэнхэп. Тон ол кәнеттен ученайдар үлілән қаян ғалы онна мантанеден бұғыры вирусны происхождение лағын, вирухын қая бұттыра выделілі әп. Ағуын алты халттан бұғыры ғабылағыны вирус иммунодефицита человека ден атыңел бұттыра. Бұғыры тон білеген андай дуға бардығар тарғаны ғатар. Бігіға ұсысығырға амбастықы бұғыры ағуан сетті ғылаққа болылып та. Африкаға сылы-сылынан алыр бұд бит переводчик жәжі бар. Ол жәжі бастықызын сұтылып өтеді. Оны тағанан қастағаны Африкаттың кәлі студион оғылырғын бұл бұттыра. Тосаққа әрігер бұғыры түгінші 1996 ғылаққа болылып та бастықытын. Туйманда стадион тұтудығар Турциятын кәлі үлекке. Аға, сөп, қоған бағынаны еттімде. Чөттін бұ ұры историетін қайдақ тарғанан сағаламыдың білді біт сөп. Онына бейіғатты бұ білген иті ұры наға әлбән, онығар бұ спид сынтыр ден бар де. Бұ спид сынтыр қаған арылында дей. Так, бұ дәйдуға эпидемиологическай ситуация на себе істен. Түгінші тоғыз оған әтті ғылаққы ВИЧ инфекция СССР-ға бар болын. Минздрав СССР бірекәсті ғарбыда о выполнении задач по борьбе со СПИД.
Антон Бевит, Саха Сиригер, Отаин Хюрбекюнигер, Тенча Толсис, Оон Толсаллахка, Эмия Би Перекеста Харар. Об организации службы профилактики СПИД в Якутской АССР. Антон Артырджах Игер, Толсус Кюнигер, Бусылга, Эби Перекеста Харар. О развитии лабораторной службы диагностики СПИД в Якутской АССР. Олеген тенче толсыз оон толсыллахтан беге спид-центр аңғылуды әдейқ көхіп. Джеб бүкеніттен центр спид-тәреллер бастығы главный бірағының Шагдаров Борис Михайлович болбуды. Ол сағына ике тәстәк масче Ачеченко ұлысыдығыр бар етевіт. Антон ике тенче онысыллахқа беге бұ алтай тәстәк тасче көхін келевіт. Ол сағана главный бірағынан Кажемников Анатолий Александрович болы дюда. Білеген ікі тұйынша хүрбе бір сыллақтан главный бірағы Дмитрий Дмитриевич Сергин болын олырыр. Ону тағынан саға сирі ұлғам болан біхеге ікі филиаллақ бұд. Тұйынша 996 сыллақы бастығы филиал бұд арылылар Мирной Коракқа. Кені тұспа бәйті поликлинической тоқтақ отделениялақ, лабораториялақ, ВИЧ-диагностика, оны датын инфекцияларға. Антон түгінші 999 сыллаққа бейеға екес филиал арылылар, алдан қораққа. Әме енікші структуралақ, бәлірі ВИДИ-гін алылар, ВИЧ-инфекциялақ жоны, оны диагностика алылылар. Енік қораққа әрі бар болбаққа, Мирнайға, оны алданға бейеға екі филиаллақ бұд. Кенлер білеген дәулелі туралылар, себе әспетен телемедицина көметінен тұта бұд. Оны тағынан білеген жоны долғытар, әсі әбей бір инфекционный үрі бар. Инфекционный вирусный гепатит B10C-ден аттақты. Олару бұрыстой иммуноферментный анализынан, ифаметат, оны дереннік полимеразный цепной реакцияның ПЦР диагностиканың оңырың опыт. Оңыры бұд, білебет, ханық вирусны гепатит B, C, бәді генотиптарда қарас, паттип 1A, 2B денін арықсалылар. Қораққа бияға бір эластометрия печени фиброскан ден аппараттақ бұд. Ол аппарат күту көддірір. Түхі бір улары бұдын. Фиброз ту, цирроз ту, рак печени бол, бұтту қоқту ден бәрі көттірір. Вирусны гепатит бәрі хир болады. Оның көрінлер қасыл әмігелерін бұл эластометрия печени бұғарын берер. Ота бұл кейінгі тігер қас отдел бары? Бес отдел бар, мен кейінгі тігер. Сегілік. Ото организация айы күрдік, администрация бар, административных и хозяйственная часть тақ бұд, лаборатория бар, поликлиника бар, отдел эпидемиологии ген бар, отдел профилактики бар онна. Отон статистика күрдірінен қайдай, дебо ВИЧ, үрі бұд. Ото бүтім күрдік бұл үріні бейтін 996 ғылттан аға бұд, жақ қағайдегер. Тоғын алты ғылттан. Хақа әрігер бұғыры 33 районға тарғаны ғытар, 36 районтан. Білейінді. Ота тәп епі күрдік ВИЧ инфекцияны де анализ оңырымып білебет. Білеген диспансерна өтчетка ВИЧ инфекция ұрытынан түхінші кәденге кеге бе диспансерна отдел бұтығыр өтчетка тұралар. Сөйіп, өтчеуіна өті түс ұлысқа бар деді бітті. Қасты кеген болары білдір дұ, әбітір әді барды кестерің дұ, әбітір қайда ай. Өті оны болағаны бе сайты ақпыт бе бет. Ол оны кем интерегер кейрен көрен хөп. Үйін айы тоқуға бұд информационный бүлітенде. Оны интерегер кейрен бе сайт бұдар кереңге де бәйіғат көрі құтын хөп. Сайт кемден аттай? Ото поисковика Якутский республиканский центр СПИД те тақатын тақан келер. Тақсан келер. Сөп, онтон, че бұ бағағаңеттен тоқа бұ туймадаға атырген кейінігерді нұрот білерінен тұрқа туймады. Білеген онына анализ тұталдар де. Бұ тұғынан кәпсенлер бағар кемірі білеген ол жекі бар арыл жары болады жаңын тұрқа.
Эти экспресс-тестирования на мебеге келер бе петратта, бир самый улахан профилактический улеве полярный гелинега. Эти профилактические экспресс-тестирования бутын отдел профилактики ден салайынытар. Кенелерге болла ана волонтеры медиков Якутии, она Красный Крест көмелігер. Вот таким бағалақ келін тарбағыттан қаналаттарын бейтін ВИЧ-татуын белен хөп 15 минутынан. Оны тағанын ете экспресс-тестированияға ВИЧ-ары болбаққа гепатит, БЦ беребек келен яқтарын хөп. Оны сифилиска. Оны сифилиска. Ол тарбақтан бейді қаналлақтарына оны барыта тақсан келерді. Кадык, оно баско болар боллага, де? Баско. А то не ниге толи бир дагалалар дуе, бидер кайда ВИЧ инфекция, бихиге государство бутигер бор баско, ким багалах бейте туттарын хөп. ВИЧ центр бутер. Онта билеген бу билеген бүгүндерге жокускай курак кийнигер эти билеген ылыгыр тактары деп атта. Ачыт экспресс тестирование хотор-хотор оңоро бут. Курат улахан площадкалар бар. Бу буре күнгө нам болбакка атын күндерге мегитачы бут. Сайын эм парк айнылачылар площадтарга. А так ВИЧ-инфекцияны беге бәк центр бутыр бор басхо келен бәйлере сылгы бирде туттырыхтарын нада. Жон, ким бағар? Ким бағар, фылға күрдік, фылға білді ВИЧ-инфекция, гепатит БЦ, сифилиска, яйцеглиска, жон барады бәді күдірін нөқтақ. Аға, айте анализтары бәлірін поликлиникалары ұртыттарықтарын хөп, или бияға ВИЧ-инфекция босқа бия кәлін тарықтарын хөп. Дөу ұчырақтақ бұлар еғі дейді дақтарын әл? Олған ұчырада оқ, түмеге анысқа күнігер білілер. Хорох поликлиникаларға неделе бейрекейін дейтшілер, анта бияға бәрті лабораториялақ боламыд, бия барты кәлір болам, бия анысқа күнгі барытын түмегін беребіт. Одан түмегін ден, онысы түліпінен ең әрен айталарды бітір, қаянда тиелерді бітір, ғосы слуганан ең келерді? Қаянда бәлірі тиектірін нады. Үлші сағласия долар-олары олар, онлық барыты хұрулын прикәйінен онлық. Бұл ғыры тоқ болар, особо конфиденциальный. Тора кейіға түміктерін әппәппет. Кейі бәйті кәлін паспарын көрдерін түмігін алар. Сөп. Күнді көрәтшер біт, күнді стәтшер біт, істебекке болот күрдік. Фылғы күрдік өтшіғаны сылақсын біребек ағықтаға өтпетті. Кім бағар? Кім бағар? Жа бастық түйім ақпет түміктеніне білген қылғыз тоқты бұл, ол кәндеттен өсетіғаны кәпсеті яқпет, әпсеті яқпет, әйге ұйдыларда ғайпалла қытына 32-11-616, 32-00-616. Онда қаннары тақсан бар арғыл жарайып болла қытына тәтім ден сұхырыны қаяндағаны қачайданың онына бігегіне істі қылчын. Чәбдік бері көрәтшілерге, рестәтшілерге, рәсетігілі тиістің әғарды түліпен бар үйі көрсі бүт. Алло! Әсеу күнінен. Дараба. Әхан бастығынан әте гепатит қанға инфекционны үсті, ады, бүді. Әте бір баны әтуақ бір туақтан сұйыланары, оны ол туақ үйінің. Сөп, бір тоқтан сыланыры деді. Екі түліпен кәлі, пока түліпені лақын хеп. Алло. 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 Күнінәр. Дұраба, ғандаман. Кәрдік беріге, үтакен жиыра, онына бұ, әдәр кәрі аңардады. Олақ сөп тәқтік, әпірге тағысты бөт. Бұл ұсалдандан, сандаман жақынат. Кейі олағар арас күтіп әр. Мен бұ әдәрдерге тұғайын, онында таққыбыт бұ жандыру бұ етігер күғалар, үйкеттар бар, әпекпін бағыра бұд. Еті егет деге ке, 16 ғылтан ген, онында 16 ғылаққа ген. Мен әдәр өйден, 14-16 ғылаққа армия тұлыз балы өйден бұл өріні көрін білен тұра бұд. Ол бұриятияға дивизионкаға спор орватаға сұлғыз балы ғырттаптына үтке спортсмен бұрят онына қоқуал үтілі ғырғынан өтдебіт әті әкілер. Жоғынтан турамнар бүтін бұл орватаны барытын карантинға ғытанлар барытын көрділер. Сүрдәңі өрі бұғылап.
Я бы не хотела тогда так огладить не так там багаровать. И ты венерическая юрия будет, вообще, когда там сельскин так как бы была. И ты волатар, волан на сустандар, он на того бегитен, барбутен, во ото там такие не кордюлеген, во просто апын. И ты не была она, я бы учат отбета, карамоктарейен. Я ей эти не тяга, еще до контрога лага, махтал. Эп, бастыгаларга бетте қаэп, пока телефоны баппыт, гепатит ыс авы қаэта тоқтаға деді. Бар гепатиттар бар инфекционный болалар. Так, острый гепатит тақылбыра, это А гепатиттен болар. Б, Ц, Д гепатит, хронический гепатиттен болар. Хемер бар хыстыганары болалар. Ой, да? Инфекционный гепатит Б, осложнение это... Тохтем болар, да, присоединение второго гепатита D. Антон, экис гепатит инфекционный, эти инфекционный вирусный гепатит С болар отдельно. Сөп. Ото бу бэр тохтан сыланар дебиттер. То бэр тохтан сыланар. Жировой гепатостен үріней ептыра болуди. Жировой гепатос, жировой гепатос болагана обычно бригеге сыга гырыттан, сылагар илага гырыттан эбетер организмыңар обмен вещественн ларыдагана болон сөп. Он обязательно анализ туттаран бэрын көрдөрөн билек кана да причинет. Сөп, онтон бу отут алтта кине тоо бараларын көрдүлөр идете айты хандаман. Отут изне болагана кетекине жубут билеметин сагана хаңарды арылганар ыры болот. Оно олеген он тогл там было, если бы если кузька чинчиери вердере баралар тану буттар было. Он там блигом был, а то на муктар эльбахтер балар яка то келлер дуа. А муктар была она келия муктар ди бияха юкса баре люлели келлерде. И люлели келлерге эти муктар бут бияна патент на работа дианалалар. Он той дарын аллахтарына те официальный үліға бейді тақалар әп. Онда тақалары бар болуған абизайдерінен тоқ қайылар. Инфекционный үріларға обследование баралар. Ол онда болуған бейі бейі инфекция бұдаме кейлі әджер. Кейінлер миграционнайттан разрешенел алар. Патент, вид на жительство, разрешение на временное пребывание ден РВП ден. Ол он ұларылар, миграционная служба обязательно медзаключение. Он на сертификат на ВИЧ единого образца на иностранном языке ден. Кенлер бейттен ұлалар. Инне ВИЧ кәрі тұттар баттар? Туберкулез ең бар қолы бұра? Ол медзаключение медосмотр құрдық болар. Бардын әй тоқытыр кеңгітер баралар да? Антон арас елге ақықтарын хөп, бардын бейге ақықтарын хөп, әбі түбеген сұлғалар болла. ФЛГ-ы тұттыралар, оны тұттыран заключение фтизиатр тұрырар. Үші үйді құған дүде. Дерматолог заключение тұн на основании анализа результата на сифилистен беге метутабыд. Оны инфекционист біраз анализ бич түмейін көрім баран әме заключение тұн толырар. Төлебірдіғақтан тұғаты епі? Төлебірдіғақ аған барам бұқтар аған платный слуға керерден. Ол анализтар бартын тұттарын баран, медзаключение беребет, оны сертификат найбич. Оны тұттанлар, ол миграционныйға тоқ разрешение лалылар. Сөп. Олын бары кемлер бұл медосмотр ағалылар. Сөп. Ауынытын бұл тоқ чен болары. Тоғы кеге ВИЧ статуын білекте ағайден? Оттан білінге білеме ғаде. Қолыбыра ұрыт бұлары эти определенный круг людей тарганы хаджаратаде. Наркоманнар истерегер, гомосексуалистар истерегерде. Білеген болағана, білінге білеме ға бұларыға кем бағара ғылжан хөп-хөп. Етері кругтан тоқатақар, общая популяцияға тағыстаде қөп. Олен отто кеге қаяндағаны бейтін вичтатуын білеттіғ. Бастықытынан оттан бейтін дұрубетін көрінер кеге қаяндағаны бараттағы вич статуын біле. Антон, то білектағы еден, вич бары соға организмға лоқ білівет. Икі дағыл, бес дағыл, он дағыл кеге білбәкке ғыджан хөп. Олақан симптомнара хоқ, той дедіға бастықы кәміне бән иммунитетін бәді қайы хатыр. Тулуя хатыр. Антон, сиди клетка ден бар, иммунный клеткалар бұд, кенлер
кычан, хаста хылынан биттере, манык биллерен хэп тохтен. Общая слабость, да, постоянная субфебрильная температура 37, там, один месяц, два месяца, может, а то хычан хэп. И не простой симптом нартан, киги еще дик бильбек вич бар булын хэп. Олегин киги билехтах вич статуган, кини бессимптомный ден протекает вирген манкыры. А что барлыктыгар бессимптомный да? Белебетте шуйду? Бастыкы кемегер те бугыры тарганан, ки организмы тарганан, хагала тагана те бессимптомна барар. Вера Ивановна петин курдук, олын тоту кухаган самай. А что она касыры хылыттан билер да? Касыры хылыттан, ага, ки хубу-хубу гэджар им буллана, или аби атын ыры абилиннана, че ол кэндеттен бидде билях кахэп, и вичтен. Тогой ки ютюр бэтиден, вопрос, как я была, раз, ага, он не джек беревиркеле, только дан, анализ кыдан, бар он не алгас ди, тардан, билевит беги вич ден, баре вит ден. Ага, то келенги кемге онны кэлбэх пайн истебин дейте, ил джибуту марат толого дейр бэппин инжир, кадр кутала хаосу эппатта, температура лагайм болалар данар? Антон олох ыйынан индей курдук, бұл бір-екі неделеден бодақ болғай, жақаста алты да температуралын хөбеген. Ол бұғыр өтверен алалар, онтан әмейін берге жалылар деген курдук да? Антон әбігеге первичный звеноте поликлиника ғалару біраз таргытта себәсті ғалару бұд. Тесным взаимосвязью лебедем. Кимберен Хайлджер была на Болгом Тоголагат. Вот это раз, уже Болгом Тоголагат был Болгар Бейлера. Он там был период окна день туйды. Вот эти эпипекурдукты, кихиха бастан был вирус, ки организм аркидага на определенный период так болар. Эти период окна дейін болуғана, кеге организма қан тұттырдағына антителаты көстіпе болар хэп. Ол антителаты болуғана үксігер үстен алты егер вырабатывай сегінар. Оны ол кәнеттен бейді көстер болуын хэп. Лабораторный диагностикаға бар бүтін кәнеттен. Ол ең ете после случайного полового контакта ең қолыбыра үсей егін болан барын тұттырын дейлер. Чтоб эти период окна ағырынгына. Колаборация сразу баран тут там такая, им бир костюбе полар. Гридахкана, гридахкана, максиган нахкана, амбастан кадербет. Олени ти период окна бар. Бир ина бире веркелен яхтахтер, усы ина, но на алта ина. Джебу алта и кадеринам баран бар сохтен хаям баран бинде тура работ бигиге. Ол кемне кине там билли вакка хичен хеп. Бар алта ина биллен де хеп дин. Антон, СПИД тен тугуй? Ким әдірей? СПИД тен, Антон, әді ВИЧ-инфекция самай бүтәхік стадията болар. Кеге болағына бейтін көрінмәкке, әмтәнмәкке ғырыттағына иммуносистема толық мәлттен қалар. Оны раз ұрғылары қабағыдзар болан қалар. Иммунитеті атан тас әйкеға бар бактериялары, инфекциялар күтті атан ұқсус бап болан қалар. Оны тез синдром иммунодефицита человека деген аттылар. Еті болағына онтан үлбі ғыл егер өз көн әп синдром преабилитионного иммунодефицита человека деген. Ол атағайдақ? Онтан? Оты тәмтен мәкке қаябаққа ғыдзар кеге. Он сыл хыджан хэп, үлбі хыл хыджан хэп чонлык, онны қырыттаған әте спидтыған хэп. Оты бұл спид бұл бадын туғыр ачуғына туғына бұл дейбе еге? Оттон, самай ғланная әмтені диспансерна өчөкқа тұру болар, оны түн бәяғын көріне хаджақына да. Беге диспансерна әделі ақпы бәйбіт, оны түн үджі бұд кейіне беге сразы кетебілге ола бұд. Эхе кеңгетер тоқ тен бар дейді етті, чоғына гинеколог, дерматолог тен балар да? Эти поликлиника өтір, қасты бір астыр балар. Эти диспансерны әддел ден бар, кенлер веч ғырылақ чоңныр көрілер. Анта әбі тағынан бей дерматолог, онны гинеколог бір астыр дақ бұд. Кенлер мазоқылалар, назы бөпі. Он на ВПЧ скрининг на 56 инфекций. Ага, мне тут тарих катан хэппин. Ага, главное.
в театр дах быт. А то бывают инфекционные ры, ведь релакченнера эбиры на началлар баллади, эбиры эбилинане, бирики там туберкулез, ту гепатит, ту был кенеттен биспит диагноз тентурар баллах пите. Ага, олгеры ларкерер габинник специалистар дах быт. Ага, кинер бэб рахтар бутын көрбәккәр, антатын тас чоннары ме көрөхтөрүн хөп. Анализ туттаран, ага, ме көдөрүн юк көтөн хөп. Ачча мен кылбара, ачча бу олак фылгы курдук теңит кехине каян кебисти китти, биле эпиэтнеске олардан кебисти китти хөп. Кадыра ондук пулы дихан ават этемсеп. Ачча ана фылгы курдук симбир эхияка барамыт, очарат тамыт туу битер, эриемит очаратты бутту, битер тиемит очаратты бутту, бу анализ туттарага. Каянда көтөрөп бүтүн на деп бата. Сылгы бирде келен туттар якытын хөп. Биге агысаң артын лелибит. Онда келенгит бат суруйттар бака просто бак келата. Регистратуралах бут кинлер бир астарга ытаннар би направление хурием мыца хан туттарат. Хөп, чагылгы кафсетек бит билеген кылгас токто бул ол кенне каяндаганы көрсөк бит бегиннин бирге болом. Сақабыт сіргер олырор бар жұмытығар, тетім сақара жетін істе чіргер, сақа телебидинетін көрі чіргер, әйеқа барға мақтал етістің әғарды. Бүгінгі беріттен әлбағы еңірін еқі тұлыққыт, өйді құттен олық әрені бін, сөп олығын өсі дағыны көтіп бәкке көрігітігер, істер кетігер. Чабастан түліпен бар үхі көрсі бүт. Алло! Бу хиблинг кемне хатта. Кихи организма балайдагыны элбакка берен хатта. Арас ырылары баратын бүтүнүсүн тулыр иммунитет ден вадахада коронавирус ки кирбитиге тулып бузубар кеки шоган шоган хатта. Бу манны балайдагы организма организма дигинен бегеттен булары төрө чокайда да кастан хатта. Бу коронавирус бутубар элбак чонайдар этелдеринен Самолу хана гигиене бешетті. Ки гигиене тұтуар болдағына ханлықты бәлі ғырылыр кейін тұлықтар бұйыла. Оны жы бұй әдір әлес пешедесе туат яна лақтады. Икіне. Мен саны жақпынан келім біремеге ұрық бар әті әтті. Вирусология институты дейін әтті. Бұй вирусология институтын мен аны жақпы басына екін әттіңін бағаралар бұйыла әтерасияға. Окуна мара тогода билингенле хорохига дилене куддукчтар мен афнан вирусология институтута багария бар болушатта айбит тогода деп ырыларга тетерлерге таяс барда адресине куддуганам куддук окулура иди би тугун гепатиттен сразу бурга сайрыбит аны бурга сайдыра деп биле аргын кирен кемелен деп бурга самай дарга сийребишетте оно мен афнан бу шептер испешедисте тахсабтырын ке итаян төрен те инне ханаларын терки элбек болуп яны мен яна кайдай. Эп эки стилипен бар көрсөбүт. Стилипен дагы. Ага, дараба. Мен бопром тоо. Эти австралийск кентигенден гепатит бар. Эти кайдаган тенери онна эмтенлер мен төр. Өтөрүлдөт, өтөрөдү бийден. Ким ким деди? Кастыл. Австралийск. Тоо кайдага нарады. Көкөбүйгө. Сеп. Хәп чамақтаны бұд, идилар ғыдығар, жабастықыға қаяққары. Бәйдекке бәйдеттен тұтылықтақ табу ғырыден бастықы істер жібіт қаяды жа? Табу ғырыны бігі тоқ дейбітте. Болезин поведения хәп. Кеге бұл ғырыты сүрінен бәрелер тоқтары тоқ дей. Кеге бәрәдіға оқсыл жығыдыттан де, беспорядочна палавая жизинде. Хәп, онын Қырғызстаннан неманы тұтып алғаны презерватив қолы бұра. Наркоманнарға болғаны бейденінен бейдейіп қағынан тұттар болғақтарына тарғаны рүрі. Болезин поведения дейбіт. Кеге бәйтін көріне, бәйтін Қырғызстана, бәйтін бәйтігер, жоғас кейдігер бәренелеғақ болғаны тұм бұрыға қаптар бап бұ. Эп, отобо вирусология института бар болуду дейбіт. Отобо вирусологиялы институттара беге тоқ бұтығар ұлақан қораттарға бар. Толорғы та беге ме себәспет бар де. Эп, тоқ әмет тоқ дейбірі. Айтыл, ақпалық бұтығар. Ага, сразу оларға да қабыт дейбірі. Беге
Новосибирская дергать это доктор гулялибит, Хабаровская доктор гулялибит. Барсетим нягкать, барбитке гулялибитчатье. А то бы австралийская диета гепатит это не. Тохте на ятер, гепатит Б туго на ятер. Антон ки бейте инфекционный рлах полан учок, которых так инфекционист браска поликлиника. Ага, хилтан хилону көддерін нюхтақ постоянна. Ага, біраз бәді видегінар, ханық анализтары тұттарарын, қайда қамтенерін кекені барғын бұғарын берер. Бәді-бәді ол гепатиттақ пын дейін, оны біттеден бұран хитчеват, күрудын нар кенеқі көддерін нюнады. Инфекционный гепатит Б білінің кемінге веге қайда қамтевіт кейіне вирусная нагрузкатын көрімміз, қас вирус барын, нағал бақ бар болдағына бітті әмтевіт вирусын қақсанын күтчеті бұд. Аптан полностью бәдін организмтің бейт арбап бұдхадан. Антон вирусный гепатит полностью вылечивается. Олегин, жоннар вирусный гепатит целах полахтарына бәлдерін бір астырыр тиеннер, обследование ханнар, назначение на лечение, на постановку на бесплатное лечение ден барысы. Центр вирусных гепатитов ден отдельный центр бар, онны туран очарак кәмтен нехтарын хөп. Барытын бұлған информацияны барытын бәдін бір аттыны етген хөп инфекционистын. Поликлиника кине бар. Шеп. Жараны лаборатория тұғынан кәпсеті қаратын әлбәқ кейіндірі ергер болықтағы лаборатория тұғынан. Ану республикаға қаз лаборатория бұл ВИЧ анализ ұлары. Бейгі республика өтірдінен әтті лабораторияң орар ВИЧ анализы республика өтірдінен. Дегуской қорыққа центр СПИД. Национальная медицина кине, бастыкни мердиан балыга, он на до Канку тарстанции республиканской, он на все Алданга, Ленская, Мирная, Куротарга и Миангулалар, а так были тут Джоннор тут отдохтарна, бары на комплекс на Хомоллан, биеха центр спидкатиеллер, Курот балыгларыттан. Сеп эхе чоғына бұл тұтатына тағарағат бұл эхе сантыр күдігер тиян тұттарда қасын күдігер білдер бәттежей қолы бұра. Ата бұл CD4 иммунный статус ендиян тұқтары? Иммунный статус тенді комплексный показатель болар. Олады. Олады кіне клеточный, гуморальный, обсынан иммунитеті, иммунитетін сыналағын болар. Қолы бұра CD4 ден анализ оңыра бұд ақсанын ақын. Ал болғана CD4 дейін білекеге қанығар формен элементар балдар дейін, лимфоцит, дегенден, эритроцит, истивикке полу дейін бары. Олар болғана та лимфоцит болғалар, кенлер білекеге қанығар атын бактерия, вирус, кердеғана бұланылалар, бактериялары, оны оқсығын керен баралар. Онтан болғана ВИЧ кенелері істергер керер, ол клеткалар істергер, оны бәйтін генетическай тұрғын олардан кебігер, бәйтін кенігер. Онна со временем симилитер лерердиха хэб. Олеген болдағана, қолыбыра айте CD4 ВИЧ статуғын еген қайырға, апределайдерға көмілі хэр. Дөхі әлбәқ, дөхі жүгіндік иммунитетін, қолыбыра үріға бір иммунитетін еген білер. Әнді қолыбыра бұл лабораторияға өлелегінде. Аны то лабораторияға өлелерге тоқ идене ағық көбі қандық идағы өрем бекені бе? Мен бе мединституту бітер біте, манна жүкөзгөй көріпкі, екітігінші әтті ұлаққа. Онтан болығына терапияны таламын, терапияның үліге жүгітім. Онтан екітігінші 19 ұлаққа врач клинической лабораторной диагностики деньги, профессиональная переподготовка деньги, аспытым. И переподготовка. Он там тули лечевын. Хевлюген. На хевлюген. Сеп. Ере-ере варовын. Же, отон нүппе болады. Тоғады, отон бұ айна, әнеме бұ эпидемиолог біраз кем болаған же. Бұ идаға қайдақ кәлін қалып күнен. Мен сколоны бітерем баран 11 сылдаққа Владивосток қорық көріне бар бітім. Оны Тихоокеанский государственный медицинский университет деңе медико-профилактическое дело деңе өрім бітім. Оны 6 ғыл өрінен баран врач по общей гигиене, оны врач-эпидемиолог ден едені өрінен ұл бітім. Оны тұн спид-центрға бәхес сылым
болла. Рапутки. Ратта. Оно опыт тен биллере бүтті кейхе қолар бастығы кәлбіт сылларын, онда бұ біленгі ғылларын бес сылы егер. Олар ет ағысты да бәяғар үлі ағар. Ата мен бастан үлілі кәлер бір бұғыры республикаға қоқ күрдік ханы үретім. Онтықай маннық бодаға бетті. Сәпата Вера, это бұ кейінге қайдақ кәлін дейдім. Антон, мен едем терапевт. Ага, мен Маргарита Владимировна Курдук мединституту бітірбітім. Ага, онтон интернатураны по терапии аспытым. Оны білін терапевынан үлерекчевін. Отчоғыны әйеқі бұл ұлхан байты цындыр бітті жи, әйеге кейінгет. Ага, манна күн айы нұхал бақ кейгелер. Бұл әбітер қайда айду, әйбе ағытсын ала аңғытнан. Қолыра маға поликлиникалар кен тобыстылар кей болар бітті жи. Оны Курдук ту әбітер атынды. А то бы специализированная была бы, эти учреждения, учреждения ВИЧ-инфекция, на какая поликлиника вот у лилер полар хэп. А то на диспансерной учёт, который джаннор брался на данный клиент, когда лилер, он на пипе курдук, где кем бы один ВИЧ тату хм билем багарар кейгерен, когда ринан ахар. Он это вирован на питин курдук, кем гинеколога, кем дерматолога, фтизиатр к клиент бараллер, когда ринан. Ты говорил, что лимер платный, это был рабочий. Ага, ну тогда на бип баратен, а то на анализ тару платный ловут. Ага, кса вот полагкатна и на дир полагкатна платно любой анализ. Кюне багато бидар хайдает. А то уле кюнигер, би анализ тару тута вот. Баргитье. А то би бливато хара анализ полда тогда надо олох бли тюльбер тях клиникалар бли центр дикедере. Эхи чеки ми барыкхаб. Би дики барыкхаб, ага, сената удамыр, бият лаборатория лах полан транспортировка би ман. А то клиникалар курдук ага эбил баппад. Вот эти пятим курдукте, билигин болезнь поведения хэп, холобора, и кита хинча того на столдарка бугары сюрин туга тарганы та туга тади, наркотика та хэп, наркоман нарык все бары билинянен билим каханан тут толларыта, бир тарганы та эти не гатар, билигин болла ана та билинге кенг хама юлахан тарганы эти беспорядочная половая жизнь болар, кихибе этин харстамакка состоян хэп, ану та хана натон Гаджибут я бейтін оғытуғар берен хөп, үйдінен ең ағаттағына, сүрінен ең берілер. Отын құлбара өті бұ уал әркияқа тұтатына білілер дейін әтелілер, да? Құлбара венеріскі үйріне дейіққа. Жәжелерге тұтатына білілер бұтты, да? Әбітір қайда айды, қойуды білілер дейді? Құлбара қандық бағара инфекционна, әйті де ИППП, да? Инкубационный период так болар деген бер. Оны туға оқ. Инкубационный периодын қаятағына үйрегін бей болулар ба. Сөп. Чәрі білген Америкалы ама тоқты бұл, бүтіхек түхімек бітігер әмек әпсеті бар болуған ғиытарың 32-11-616, 32-00-616 немірдерге. Тәтім чаға жәбдік берін, бігігіннен берге олар күдігер. Тетим чаға бері бүтіхек түхімек бүт бүгін бігеқі Сақа Республикатин профилактика онны спид отары оқсуғар кен эпидемиолог бұраға Айна Доматова, терапевт бұраз Вера Захарова, онна бұл лабораторный клиническай диагностика оңырар бұраз Маргарита Нестроева кәлен үлжіттілер олар. Үйтілер балдар үй көрсі бүт түріпін. Алло! Алло, дұрабылару! Дұрабым! Неманлық! Амин, усалдантан ап нашев Игорь Егоров сериев. Да, эти вериден, кам барар, тугунан келер. Бир кихе алар, сетта. Вериене бир кихе алар. Коллаборате, ким ден, биш, ким ден ури бутер, кабиб бутер. Кораба бағал бутер дия. Кораба бұл бейт утаныламмыт, шейтті кентәмет, Анрада и туго туго, треда и туго туго, шесть дней там это тарам испытывал поллар. Это бог говорит, я касака херигар сух полует. Это синдир байкер наралалла. Анам баллана, ванна баллана, бир туго джем бар. Это коловур кабидерина, требина агалла. Бакиева девочен, тока требина билен надо джем.
Колумбра, буманна колумбра, дитерия бина, чоннара, пиртяхкалар, живут чонга киреннар, ахансиян, такамараннар, кенники истеннар, ол чоннар, не хаппут тюбетелер альбэх. Онан итинни, итинни кистами яхканады гибы, нити брастар эми, итинни хей бирэттинан, итинни эми эмири альбирьер кэмэлэхэ гот. Ити бисте эриза туаққада гана бартыгар, эйге кисти эйдянгат бартын итгеті көмеліхе ғыткен. Ити паспортларға қолобыра, онны көрілақтен бәжетті ақтары болдар, жонда гана бұдан сәрәне қайетілі дәжен, жабағы болар. Икіс түліпені көрсі жаққа. Алло. Алло. Дараба, хай істебет. Дараба барын. Ити күтталлах бағыры туғынан кәрсе олар олар интересінен бағы аны вопрос берекқын бағырабын. Бұ аны күйяға бұлғана итегері тоқа берілден сөпті көшілі бұдақталы кіргіттер педикюр, маникюр, татуаж білеген аны күйяға жынса бітті. Тиістаған оңттары бұд. Итинде алғасқатай қайғыстын сөпті күтталлах бағыры. Әскөтен нара... Или хотя бы на мерзлере. Обязательно тебе тохпова тахпала, да? Болезнь тохсилдеры, да? Поведение. Половой, да, то есть у нас наркоманы рэрки не работа. Сэпчара, махтал и тыгар, бастыка кихибетен ыры бирки, это ыры бирки агалар деда. Бастыка истечебет. Он эти документы хорьёк кабарады жиргал джарджону, отыгал джибитчону. Он бігі бігі барбат болақ бұдже. Министерство здравоохранения. Білсен бір оны паспортыры нен ария оны бігі жуап болақ бұдже. Бұдда? Хэпонтон, бұ педикюр, маникюр, тез қаламан ондық маннық оңыттырғы күтталлақ дуаден айдалар. Анто ВИЧ-инфекция тремя путями берілдер. Один из них является гемотранфузный, да? Олады. Анто через кровь ханынан. Любые манипуляции, связанные с кровью, дем болар. Эти уколы работа, тисем тенеген, нык обработка ламут инструментар, эме хаяхтарын хэп. Стоматологиялар тухолы бра тухтен программалақтар, анти-ВИЧ спиттен. Многоразовай инструментар көпкара болар стоматологияға, онлық бар болағаны де, эпипикурдук дезинфекцияны күйске ағалар, онлықтың білінге уяға барыда үксет оқты. Одноразовый инструмент. Он это ВИЧ-инфекция, который организм оттан, это кан, такан калагана тогда. ВИЧ-инфекция он калар хеб. Улен это те маникюр, педикюр, тутер ВИЧ-инфекция состар сух, он ну к случай дарим я хайлитер. Не зарегистрированы. Потом бы диспансерный учет тогнан. Кем кипсири? Это бігі поликлиника тыр эпипедкурдук, диспансерный отдел бар. Бігі ВИЧ ырлах чомутын бранки эспеппет, көрөбет, кварталга бидде келеннер обязательно анализтерін туттыралар, эти иммунитеттерін, CD-клеткаларын билеллер, төхөйшөйдік әмттері көмелхөр дуғоқты ден бігі онын көрөбет. Анто иккес анализ әмпет көмелхөр дуғоқты ден эти вирусная нагрузка ПЦР методынан көрөбет. Төхөлбақ вирус барын соғын. Үшөйдік әмін постоянный ехе хитчер боллағына вирусная нагрузка не определяется ден болар. Олеген ұрықтыр бұд бейге постоянны кәлінлер көдірін нөқтәқтәр, күнә әмтерін еқтәқтәр, бейге айти федеральный программаның ләлі біт. ВИЧ-инфекция, айти Минздрав Россия қаяуыта. Оны кенлер бұл босқо әмтенер тоқтақты программалақтыр. Круглогодична күнә кенлер әмтерін естәқтіріні. Организмнарыгар вирус хоқ ынта көддір пәттен қайықта қанты шөйдік бұд әмпетін шөп кәтаван анан тоқтары истерігер вирусна нагрузка не определяется ден. Сөйіп, түліпен бар көрсөбіт. Алло. Алло. Дараба. Менің бір еті дуын бапырас берем барын әйяқы мақтам яқын бағарабын бәм дәрін әспінті. Мен бір бұн афилеті деп бұдым, онна ол еті бөрін сұйалақ себеттерген, ол қайда оның бұлын себеттер. Ол еті ақады байысы, ол сұйаттан арыстан болбатақ, мен үміліктеті мүлттәбі түн әйлік дос мәлттәбі күтігер мақтанабыз. Дәрін әпін бұғарының. Олады.
Тетя Маргарита Владимировна, обмен веществ, кейлян калбутар. Тюльпен хоқпаттаде, ага. Хепантан бұл лабораторияға өсі тоған әлігін оңырауға түш? Бігі лаборатория бітігар, спеццентр кенігар, үш-үштен тақы следование оңырауыд. Ой, Основной, конечно, бич оңырауыд, хама и білі ВИЧ исследование бігі подтверждайдыр лаборатория бола бұд. Оно тағанан гепатит Б, С, Д, А дейінлері оңырауыд, качественный, количественный. Оно тағанан арас вирусная инфекциялар қалура, гонорея, трихомонада, токсоплазма, егенден вирус тоқ бактериялары мен біле бейд. Оно тағанан әркеге жақтар біле мазокалан, фемофлор скрин, андрофлор дейінлері оңыры бұд. Оно тағанан екетенде үрбегіл күлін тұтарайдтан біле пандемия сағаланығыттан ковид ПЦР-тест оңырар болып бұд. Оны күннері түннері үсімен ағауляләйін қолу бұра ол пандемия көмегер таққа баққа дейбі көрдікте. Бастықынан бейі оңырар болып, бейі лабораторияға оңырар болып бұда. Бір сімен аға екілеген түгінші анализ оңырар болып жөк бұд. Самай пик ағана. Ота білген ковидка анализ тоға кәрі? Ковидка хембер балдар, но спеццентр білеген стационарный анализ тұрылар. Поликлиника бәйті лабораториялақ. Бұй кесілі егер, бәйлері маңық лаборатория закупайсы ғынанлар ПЦР аппаратты мұттыра. Олен бейін нагрузка бұд хен баратып по городу распределилась. Ковидка әме ИФА методынан ұрауд, наличие антител. Иммуноглобулин М и Г ме бар бігеха. Сөйпонтан бұл өссе тоққа төңдеққа әп, бұл бүгін хасын, онна өйін болы тұраш әді тоқтар әйін тұғынан. Ота тенде экспресс-артистирование ұдағы жавап бұд бігеге. Арас тәрәхіннәрі мен ұдылла тұралар. Осколог оларға, рустуджаттарға, үләйттергер лекциялар, семинарсқа занятиялар болу тұралар. Оны тағынан тұр районға бар медицинск организациялар бүдеме бүгінгі бар күтті айдалар. Корыт поликлиникалара, стационардар бар күтті айдалар. Жанаттың күнді істәйтшілер біт, көрәтшілер біт. Әйгі бағар бөттінен қағаға, қағалаға жарай палаққытына спид сантырға тиял жаққатын сөп, әбітер бұл сантырға барай палаққытына аты әрген кенегір тұймадаға білген бастық әті әске кеғе қасқа дейір өләделдері? 11-тен кеғе алты часқа дейір өләделдер. Анализ алалар. Елегедеттен қан алалар, онына тоқ парғыда бардым әлдер дейдігітті. Экспресс-тестирование. Это основное на рыгоберверкелиют, ВИЧ-инфекция, гепатит Б, ОНС, ОНС-сифилиска. Умного такка ага не ансалджақа нады сөп. Оныттан хембер бағар кемірі маңык токуй дуырыр болу. Анонимны кәлен тұттыры қойып тойын? Анонимны метод абыт. Бағар өтте бейдің атын солын кестен бағарыры болу де. Анонимны метод тұр абыт. Бәйін сығырылы бұт поликлиника ардағаны. Бейі қада көлін анонимны тұттыры қытын өп. Бері бүт түміктен әрәхін үкке егін үсіңімейді қалды әп. Бағаған ағыт тен болыр. Жабастан вера, тоқ тен бағаған алаққыны. Коллектив кар, бір дөйтулақтыр кар, Бұл береге келбеппер алыс өрді, мақталын ұрып күтір, антын тоқтен бағарық бұны, антын дұробаяғдың бәйт көрінін, барыды бәйттен тұтылықтақ. Айына, нәл бағадия құрдық көнін. Ата мен түгенен тұғанан барығыдың бейт статус күтін біліндеқпін бағарығын? Анық. Бары сығырылы бұт поликлиникағдар да тұттарықтын хөп. Оныттың бәйіға тұғымет ұйытықтақ болақытына тұтатына бәйіға кәлеқтын хөп. Қораққа садухына олысақ оған бір дроп 8 көбін тұққа бар бұт жеға. Оны қолары керен барандар тұтатына регистратураға ағаларды? Тұғымет ұйытықтақ, тұқтақ болақытына отдел профилактика барықтарын хөп, әбетер бейеқа отдел эпидемиология кәлектарын хөп, оныттан тұғымет жалабанан тұғынан кәлер болақтарын әте поликлиникаға регистратураның жерес баралар. Сөп, Маргарита? Мен әтеметі,
что обсуждена колора ВИЧ анализ тонер колора операция киререгинг сильдара гэнди колора поликлиника тут та докторная ирбайка тэхэллерегин бир неделенен клиентсеп кахан блихан мунюлан биха курьернен клиентери олихин эксир боллакатна бахалсты бихи лабораторите спеццентрке клиентуттарин хасин кунюкар уже бор баскан холдан результаты белем болар. Ирбайка хини кайиле дан башката. Тохчен. Сантерга кәлбәттәр, ханнара платна тұттыралар, он тойдыра болағаны хен бір копейгінан барынды лабораторияға қалалар де. Онны кәлі, ачымына тұтатыны еқа тиян тұттырар бұдаған ордық спид сантер дегі. Чай күнді көрәтшер біт, істәтшер біт, бүгінгі күнгі әлбәғі еңіріммекет болуген әріне бін, ғылчымаң дұрғабей болуң көрдөрін әлчың анығыз кебереге көрсе қадері. Oh, oh,